Asi phainengi nongma panba tang taraga mapan tha ama lising ani kun ga taru ing ningthaukaaba numit asigi oiba rasifal miyamda paudamjari. Ahanbone lakhatchaba mes rasigi fal ningan nadaba amadi thauna phudokpana thabak pangadaba numitni. Oije oithak tanbada marum mapangi matengsu pamlabadi phangjagani. Leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei angauba. Bris rasig fal thona phudokpa amadi mung manung wa tanabana mai pakpa hengani. Hanthabana lana pauthokpiba poram sinmada chiksin gadabadi lei. Leisa pakhangi oina laibak phaba wali thoni polam lei asangba kismis. Mithun rasig fal taksinba kallabadi ayetpa koksaduna ningthina thopangani. Miwa laurabadi nathak thongbaga wakhal tanararoi lausing thoklaroi. Leisa pakhangi oina isagi ta khandaba phagani thoni polam lei angauba sangom. Karkarasigi fal sel chinba marup singa mari phaba watpa oiba yaba pallambasu hakchang nungaigani ningba mapa sana oijaba tanba ngamgani. Leisa pakhangi oina anauba sada ngaujagani thoni polam lei angauba seng. Singarasigi fal mai thiba leiroidaba numitni khudong chaba manghalanu. Marup amadi angambagi thaujalna nasaknaran thoina sakhothanba ngamjagani. Leisa pakhangi oina ningba thungjagani thoni polam lei angauba. Kanya rasigi fal leijaba loksing phudokpa ngamdabana naitom thau pangbana kanapham khangloi. Lai guru gi pauktak laurabadi oijaba phangjagani. Leisa pakhangi oina hena sa chaurukkhinu thoni polam lei angauba sangom. Tularasigi fal afaba loksing phanglagani akhang ai manak nakpa phagani. Landabana yeknaba mayeng tagani. Nasana naidi siksillu mitop thajaganu. Leisa pakhangi oina maridi hanagum phai thoni polam lei higo. Brisik rasigi fal laibak phaba numitni hakchang nungairani palamba thabak pangba ngamlani afaba mafam tanbada kananasu laksaba ngamlaroi thajau. Leisa pakhangi oina laibak yamna phare thoni polam lei angauba. Dhanu rasigi fal hoya pharubra haibabu naral mayeng tagada